Cześć, witam Was w pierwszym odcinku Subwały Sufas. Dzisiaj, uciekamy. W tej grze się ucieka. Ja dopiero co zainstalowałem i przepraszam, bo jak nagrywałem z FS-a 14, to tam był taki zielony ekran i nie udało mi się tego naprawić, więc postanowiłem, że będę nagrywał z tej gry. No i tak się stało. Ja tutaj już nagrywam. My tutaj zarabiamy. Zaraz wam powiem, na co zarabiam. Zarabiam na taką to jest deska. Taka ona kosztuje 202 tysiące. 202 tysiące i właśnie na nie będziemy zarabiać. Na razie mamy mało, tutaj już klucze, żeby się wyświetliło, że mamy. To my tutaj nagrywamy. O, tutaj już biegniemy i skaczemy. Jeszcze jedna literka i coś dostaniemy w zamian. A ja nie wiem tylko co. Zapomniałem, kiedyś tę grę miałem, a teraz się znowu ją zainstalowałem. Ale nie wiem co my dostajemy. Nic chyba. A nie, prezent dostajemy w zamian. O, tutaj już jedna jest. Jeszcze 19. Jak się w tej grze, jak się coraz dalej biegnie, to się to coraz szybciej jest. O. Okej. Jest wiemy. 1000 zł. No początek. To nowy rekord, bo początek. Dobra. To ja wam zaraz pokażę, na co my tutaj zarabiamy. O, tutaj klucze są. No tak, tutaj są klucze. 3 klucze. Już tutaj 3 minuty mamy. Tutaj deski. O, tutaj wam pokażę. O, na tej desce. Na tą deskę zarabiamy. No, ale trzeba trochę zarobić. No. Bo ona jest taka fajna, ta deska. Dobra, to my tutaj już biegniemy. Nie będziemy zawracać głowy. O, jeszcze mamy 2 deski. Teraz będę specjalnie nagrywał te odcinki, żebyście mieli co oglądać. Bo ja tam patrzyłem i chyba nikt, żaden Polak nie nagrywa z tej gry, więc ja postanowiłem nagrać wam i tak się stało. To ja wam nagram. O, to lepiej było, prawda, niż pieniądze. Ja widziałem ten taki fajny prezent, w tym prezencie można dostać 100 tysięcy. Ale mi się tak jeszcze nie zdarzyło, jak ja miałem tę grę. Mi się tak jeszcze nigdy nie zdarzyło. Największa suma, jaką zyskałem w walku, to jest chyba 10 tysięcy. Największa suma, jaką zyskałem w worku. O, tutaj już się marnes skończył. My tutaj sobie pobiegamy, zarobimy. Już tutaj niedługo wiosna, więc będę nagrywał vlogi.
Się szykujcie już. No wiosnę. Wiosnę jest dużo prac na polu. To będzie co nagrywać. Już tutaj 5 minut mamy chyba, czy 6. O jak to? Kurde, mogę wziąć magnes. Ale co mi tam? Ach. No znowu jakoś. To dopiero początki są, ale wy się tym nie przejmujcie, my coś tutaj pozarabiamy. Na razie będę nagrywał te odcinki, żeby trochę tutaj zarobić. O, magnes. Się opłaca brać te magnesy. Te gwiazdki też. Jak się chce zarobić, to te gwiazdki są przydatne. Jak się chce szybciej biegać. O. Pokonuje jakiś rekord. Angliczek jakiś. O. Pokonuje te rekordy. I ja też mam swój rekord, powinienem teraz. No ja w całym moim życiu, bo w całym moim życiu też. Mój rekord w całym życiu to chyba było przebiec 50 000. O, prezencik. Mamy prezencik. Dobra, to my tutaj zarabiamy. To ja przepraszam, bo tutaj moja mama sprząta. Tutaj ktoś otwierał drzwi, ja nie wiem. Tutaj moja mama sprząta. O. No. Czapka. No już prawie 2000 na koncie. My tutaj lecimy. Zarobimy trochę. No już tutaj zaraz będziemy kończyć. Przepraszam was na chwilę. Ja tutaj sobie to jeszcze wezmę, żeby to nie przeszkadzało. No, tutaj nie będzie przeszkadzało. Ja tutaj może jeszcze dzisiaj coś nagram z tego Subway Subquest. To już tym się nie przejmujcie. To ja proszę was o lajki i subskrypcje. Może niektórzy się zainteresują tego i niektórzy może jej nie mają i będą chcieli je pobrać. A, i ja nagrywam na telefonie. Ja może nagram też poradnik, jak nagrywać na telefonie. To wam pokażę też. Jaki to trzeba mieć do tego program. No tutaj można, no ta gra mnie wciągnęła. Nie. Kiedyś jak byłem mały, to jeszcze ja sobie, mama mi, no siostra, nie mama, dała mi mnie program, bo ona jest ode mnie starsza, ona do gimnazjum chodzi, dała mi mnie program, to ja sobie ściągnąłem tę grę i teraz w nią gram. Tylko czasami w tej grze to już, bo jak się coraz dalej biegnie, to cały czas przyspiesza.
cały czas szybciej się biega. Coraz dalej, coraz szybciej. Tutaj chyba zaraz pobiję mój rekord w ogóle. Przepraszam. Ups. A to wezmę jeden klucz. Tego buta już nie będę brał. One się nie opłacają. Bo jak się już na tych jak się jest na tych wagonach, no to wtedy jak się skacze, to już później można się zabić. Tutaj 2000 mamy. 2500. 17 minut, a my już zrobiliśmy 2000. No, jak dla mnie, to szybko. Może piszcie w komentarzach, niektórzy z was może więcej zarabiają, a jak macie jakąś fajną grę też, no to piszcie w komentarzach, jak ona się nazywa, to ja je pobiorę i będę nagrywał. I zaraz nagram ten poradnik, jak tutaj nagrywać na telefonie. To ja wam to zaraz pokażę, ale no to ja już zaraz nagram poradnik, jak to skończę. Ups. Dobra, to ja już się z wami żegnam.